Malam Fazura menghilang, rahasia di sebalik penderitaan yang disembunyikan. Pada malam 11 September 2024, dunia hiburan tanah air digegarkan dengan kabar angin bahwa Nur Fazura Syarifuddin, pelakon terkenal dan ikon fashion Malaysia, telah menghilang secara tiba-tiba dari lokasi penggambaran. Tiada kenyataan rasmi dikeluarkan, dan semua yang mengenalinya terdiam, seolah-olah mereka telah diarahkan untuk tidak bersuara. 2 hari kemudian, pada 13 September, media dikejutkan sekali lagi. Kali ini dengan berita rasmi bahwa Fazura telah memfailkan penceraian terhadap suaminya, Fatah Amin. Namun, tiada siapa tahu bahwa kehilangan selama 48 jam itu bukan hanya suatu tindakan spontan, tetapi satu titik pelarian daripada penderitaan yang telah lama membunuh jiwanya secara perlahan. Fazura, yang selama ini dikenali dengan senyumannya yang menawan dan kata-kata positif dalam setiap temu bual, akhirnya memecahkan kesunyian selepas hampir setahun berdiam diri. Dalam satu wawancara eksklusif yang diadakan secara tertutup pada awal 2025, dia membuka cerita yang telah lama dikunci kemas di balik dinding rumah agam mereka. Sebuah kehidupan yang penuh luka, duka, dan air mata yang ditutup dengan topeng kebahagiaan di media sosial. Orang nampak saya ketawa, tapi malam saya selalu diisi dengan tangisan, katanya sambil menatap lantai. Suaranya bergetar, namun penuh keberanian. Menurut Fazura, segala-galanya bermula tidak lama selepas kelahiran anak mereka. Ketika ramai menyangka rumah tangga mereka semakin kukuh, hakikatnya Fatah mulai berubah. Tekanan industri, ego sebagai seorang bintang, dan ketakutan untuk dilupakan, semua itu mula meresap dalam hubungan mereka. Tetapi yang paling menyakitkan, katanya, ialah bagaimana Fatah mula menghukum dirinya atas perkara-perkara kecil yang langsung tidak masuk akal. Ada malam-malam dia dikurung di bilik hanya karena terlupa menyimpan pakaian Fatah seperti yang diarahkan. Kadang-kadang, pelakon pujaan ramai itu akan membisu selama berhari-hari, seolah-olah Fazura tidak wujud, hanya karena dia memberi pendapat berbeza mengenai proyek lakonan mereka. Namun, Fazura tidak pernah berani bersuara. Bagi dia, mempertahankan nama baik keluarga lebih penting daripada segala-galanya, hingga tubuh dan jiwanya sendiri terkorban. Namun, malam dia menghilang, itulah malam segalanya berubah. Saya takut, sangat takut. Tapi pada masa yang sama saya sadar, kalau saya tak keluar malam itu, saya mungkin takkan keluar langsung, katanya perlahan. Malam itu, selepas satu pertengkaran besar yang disertai dengan lontaran perkataan kesat dan ancaman, Fazura nekat melarikan diri dari rumah mereka di Damansara Heights. Dengan hanya membawa telepon bimbit dan dompet, dia menyorok di rumah seorang rakan lama yang telah lama terputus hubungan. Ironinya, ramai menyangka Fazura adalah wanita paling bahagia di Malaysia. Dicintai ramai, dijulang sebagai ratu glamor, dan memiliki apa yang kelihatan seperti perkawinan impian. Tetapi di sebalik gambar-gambar indah di Instagram, dia sedang patah berkeping-keping. Saya rasa seperti boneka, hidup hanya untuk mengekalkan image sempurna yang orang lain cipta untuk saya. Sedangkan saya sendiri makin hilang diri, katanya, dengan mata yang tidak mampu menyembunyikan keletihan emosi yang telah lama dipendam. Namun yang paling memilukan adalah bagaimana Fatah sering menggunakan kata-kata Fazura terhadapnya. Dia akan ulang ayat-ayat saya sendiri, tetapi dengan nada yang menghina. Bila saya minta ruang untuk diri saya, dia kata saya tak tahu bersyukur. Bila saya cakap saya penat, dia tuduh saya malas. Bila saya coba jujur, dia kata saya drama, ujarnya. Pada satu tahap, Fazura mengaku dia pernah mempersoalkan kewarasannya sendiri. Seolah-olah dia yang bersalah, dia yang terlalu sensitif, dia yang tidak cukup baik. Proses penceraian yang bermula pada September 2024 tidak berjalan lancar. Fatah, yang selama ini kelihatan gentleman di mata peminat, menangguhkan perbicaraan berulang kali, enggan menandatangani dokumen-dokumen penting, malah beberapa kali menghantar mesej
manipulatif kepada Fazura melalui orang tengah. Dia kata dia akan buka segala rahasia saya jika saya teruskan, ujar Fazura, yang tenang namun jelas sedang menahan air mata. Dalam diam, Fazura mula menyimpan segala bukti. Rakaman suara, tangkap layar message, malah nota pribadi yang mencatatkan kejadian-kejadian tertentu. Semua ini disimpan bukan untuk membalas dendam, katanya, tetapi sebagai perlindungan terakhir jika semuanya menjadi terlalu berbahaya. Saya tanah anak saya membesar dengan pemahaman bahwa penderitaan itu sebahagian daripada cinta, katanya. Kini, setelah berbulan-bulan melalui prosedur perundangan, bertemu pakar kaunseling dan kembali kepada dirinya yang sebenar, Fazura mula melihat cahaya di hujung terowong. Namun jalan yang dia pilih bukan tanpa risiko. Pengakuannya membuka semula luka lama. Bukan hanya untuk dirinya, tetapi juga kepada ramai wanita di luar sana yang pernah mengalami nasib serupa, namun memilih untuk berdiam demi menjaga maruah rumah tangga. Ketika ditanya, kenapa baru sekarang dia bersuara, Fazura hanya menjawab dengan satu senyuman nipis. Karena untuk pertama kali dalam hidup saya bercakap demi saya, bukan demi orang lain. Dan itulah permulaan dari sesuatu yang jauh lebih besar daripada sekadar kisah selebriti bercerai. Ia adalah kisah tentang seorang wanita yang selama ini disanjung karena kecantikannya, kini berdiri sebagai simbol kekuatan, keberanian, dan pembebasan. Namun, apa yang akan berlaku seterusnya masih menjadi tanda tanya. Apakah Fattah akan membalas? Apakah media akan mula mengorek lebih dalam? Apakah ada sesuatu yang Fazura masih simpan? Sesuatu yang belum dia berani buka kepada dunia? Cerita ini baru sahaja bermula. Pagi itu, ketika matahari baru sahaja menyentuh tirai linen putih yang tipis, Nur Fazura duduk di hadapan meja soleknya, bukan untuk bersolek seperti biasa, tetapi untuk melihat dirinya. Lama sekali. Seperti pertama kali dalam hidup, dia benar-benar memandang wajah itu tanpa sebarang bedak, tanpa sebarang filter. Di bawah mata kanan, ada lingkaran gelap yang sudah menjadi teman tetap sejak beberapa bulan lalu. Di sisi bibirnya, ada garis halus yang dulunya terlipat karena ketawa, kini kekal karena menahan tangis. Tapi yang paling ketara adalah mata itu. Mata yang pernah bersinar sewaktu menghadiri premier film, kini pudar, seperti api lilin yang hampir padam. Di atas meja kecil itu, masih ada sehelai nota kecil tulisan tangan Fattah dari tahun 2018. Untuk Faz, wanita paling kuat yang pernah saya kenal. Lucu, karena sekarang, dia sendiri tidak tahu jika Fattah benar-benar percaya akan kata-kata itu, atau sekadar bermain watak seperti dalam skrip drama yang mereka sama-sama lakonkan. Bunyi detik jam dinding menjadi latar kepada keheningan pagi itu. Fazura menyentuh sikat rambut kayu berukir hadiah dari ibunya sewaktu dia mula-mula berkahwin. Rambutnya kini tidak lagi sepanjang dulu. Dia potong secara tiba-tiba suatu malam ketika merasa sesak dengan segalanya. Potongan rambut itu seolah-olah simbol dia memotong beban, memotong kesakitan, memotong masa lalu. Tapi sayangnya, kenangan tak boleh dipotong sesuka hati. Dalam diam, dia menoleh ke arah bilik anaknya. Ada saat, dia termenung melihat bagaimana anak kecil itu menggenggam jari kecilnya setiap kali tidur. Dan pada malam-malam yang sunyi, Fazura sering berbisik ke telinga anaknya, "Mama sayang kamu, lebih daripada dunia nih. Maaf, sebab Mama lambat sedar." Setiap kali Fattah meninggikan suara, Fazura akan coba berlagak biasa di hadapan anak. Tapi anak kecil itu, meski tak faham perkataan, sudah mula belajar membaca nada. Dia akan merangkak mendekat, memeluk kaki ibunya, seolah-olah tahu mamanya sedang menahan sesuatu yang perit. Ada satu malam, selepas Fattah keluar meninggalkan rumah, Fazura terduduk di lantai dapur, masih mengenakan apron bertompok sos pasta yang belum dicuci. Dia menatap lantai yang berkilat, dengan suara dalam hati yang berkata, "Beginikah rasanya kesunyian ketika kamu masih tinggal bersama seseorang?" Di dinding dapur, masih tergantung gambar perkawinan mereka.
Fattah sedang tersenyum lebar. Fazura pula kelihatan berseri-seri. Tapi apa yang orang tak nampak adalah selepas sesi fotografi itu, Fattah memarahinya karena gaunnya dianggap terlalu menarik perhatian tetamu lelaki. Ya, hari perkahwinannya sendiri pun sudah bermula dengan kawalan, bukan kasih sayang. Setiap inci rumah itu menyimpan kenangan baik yang indah mahupun yang menyakitkan. Rak buku di ruang tamu, contohnya. Dulu tempat mereka membaca skrip bersama-sama. Kini, Fazura hanya membaca surat peguam. Bantal kecil di sofa dulu dijadikan pelapik kepala saat mereka berbaring menonton film. Kini, ia basah dengan air mata ketika Fazura duduk bersendirian malam demi malam. Ada satu hari, Fazura pulang awal dari set penggambaran dan mendapati pintu bilik berkunci dari dalam. Suara Fattah jelas kedengaran bukan pada telepon, tetapi bercakap dengan seseorang yang tidak dikenalinya. Fazura tidak mengetuk. Dia hanya berdiri di situ beberapa menit sebelum berjalan perlahan-lahan ke dapur dan membancuh kopi tangan menggeletar, hati seolah-olah terhenti. Detik-detik seperti itulah yang membuatnya perlahan-lahan mati dari dalam. Bukan karena fisikal, tetapi karena keyakinan terhadap cinta, terhadap manusia, terhadap dirinya sendiri. Setiap kali dia ingin bersuara, ada sesuatu dalam dirinya berkata, "Jangan, nanti kau dituduh. Cari simpati. Diam. Itu perkara biasa dalam rumah tangga. Sabar. Dia akan berubah." Tapi tahun demi tahun berlalu, dan perubahan yang ditunggu tidak pernah tiba. Hanya Fazura yang berubah dari seorang wanita yang menyinari setiap ruangan dengan tawanya, menjadi seseorang yang menghitung waktu bila hari akan berakhir. Namun begitu, dia masih menyimpan satu benda yang tidak berubah, cintanya kepada dirinya yang sebenar. Walaupun sudah terlalu jauh dia berjalan, walaupun terlalu dalam dia tenggelam, satu sudut kecil dalam dirinya tetap berbisik, "Fazura, kamu masih di sini. Kamu belum hilang." Kini, ketika dia melangkah keluar dari rumah itu, bukan hanya secara fisikal, tetapi juga dari penjara emosi yang membelenggunya, Fazura tidak melangkah dengan dendam. Dia tidak mahu membalas. Dia hanya mahu pulang. Pulang kepada diri yang dulu. Diri yang pernah ketawa tanpa takut, menangis tanpa malu, mencinta tanpa syarat. Dan walaupun dunia masih tertanya-tanya, masih membuat spekulasi, masih membandingkan versi cerita Fattah dan Fazura, dia tahu satu perkara yang pasti: kebenaran tidak memerlukan persetujuan semua orang. Ia hanya perlukan keberanian seseorang untuk memeluknya, meskipun ia menyakitkan. Dan Fazura akhirnya berani. Beberapa minggu selepas pengakuan tertutup itu, tersebar perlahan-lahan di kalangan wartawan terpilih, sesuatu yang aneh mula berlaku. Satu demi satu akun media sosial yang menyokong Fazura mula menerima mesej amaran tanpa nama. "Jangan percaya semuanya," bunyi salah satu mesej itu, ringkas tapi menggigit. Beberapa editor hiburan ternama yang coba menerbitkan kenyataan sepenuhnya dari pihak Fazura dilaporkan ditelepon oleh individu misteri suara lelaki, tenang tapi dingin. Fazura tahu, bukan semua orang senang dengan keberaniannya bersuara. Tapi ada sesuatu yang lebih membingungkan. Seseorang seolah-olah sedang berusaha keras menutup semula mulut yang baru terbuka. Dan di tengah semua kekacauan ini, ada satu benda yang Fazura sendiri belum pernah dedahkan bahkan kepada peguam atau sahabat rapatnya. Satu file kecil, disimpan dalam peti keselamatan digital, dengan kata laluan yang hanya dia tahu. Di dalamnya, terkandung rakaman video dari satu malam yang dianggapnya sebagai malam paling gelap dalam hidup. Dia masih ingat bunyi hujan di luar tingkap, suara anaknya menangis di bilik sebelah, dan Fattah berdiri di depannya dengan mata yang tidak lagi mengenal belas kasihan. Rakaman itu hanya berdurasi 2 menit 17 saat. Tapi bagi Fazura, itu cukup untuk menggambarkan seluruh neraka yang telah lama dia lalui dan dia masih belum memutuskan bila atau apakah dia akan melepaskannya ke dunia. Karena di balik rakaman itu, bukan hanya Fattah yang akan terbongkar, tetapi juga satu sisi dirinya yang paling lemah, paling rapuh, paling telanjang. "Kalau aku buka semua, aku akan bebas,"
bisiknya suatu malam sambil menatap skrin laptop. Tapi entah mengapa, jarinya enggan menekan butang upload. Ada sesuatu yang Fazura masih coba lindungi. Tapi apa dan siapa? Pada masa yang sama, media mula bertanya kemana Fazura menghilang selepas temu bual terakhir itu. Dia tidak hadir ke mana-mana acara anugerah. Tiada sesi pelancaran produk, akun Instagramnya dibiarkan sunyi selama berminggu-minggu. Gambar profilnya digelapkan. Tiada Instastory. Tiada tanda-tanda kehidupan. Hanya satu petunjuk kecil yang muncul satu malam. Seorang peminat mendakwa melihat Fazura di sebuah resort terpencil di Janda Bike. Bersendirian, duduk di tepi kolam renang pada jam 3 pagi, memegang telepon tapi tidak menyentuhnya. Ketika ditegur, Fazura hanya senyum-senyum kosong yang tak sampai ke mata sebelum beredar ke bilik tanpa berkata apa-apa. Beberapa hari kemudian, wartawan hiburan ternama Sheila Razak menerima satu sampul surat misteri. Tiada alamat pengirim. Di dalamnya hanya sekeping gambar. Gambar Fazura berdiri di hadapan sebuah pagar hitam besar. Di belakangnya, dalam bayang-bayang seseorang sedang memerhatikannya. Wajahnya kabur, tapi tinggi tubuh dan postur itu terlalu serupa. Adakah dia masih membuntuti aku? Soalan itu menghantui Fazura setiap malam. Sejak dia memfailkan penceraian, dia sering merasakan ada mata yang mengikutinya. Kadang-kadang ketika memandu, dia sadar ada kereta yang muncul di cermin sisi terlalu lama. Pernah satu malam, loceng rumah sewanya berbunyi 2 kali. Tapi apabila dia membuka pintu, tiada sesiapa di luar. Hanya sekeping nota dilipat. Tiada, siapa akan percaya kamu? Fazura tidak melaporkan kepada polis. Dia tidak mahu skandal ini menjadi lebih besar. Tapi diam-diam, dia mula mengambil langkah berjaga-jaga. Dia menukar nomor telepon, menghantar anak ke tempat selamat bersama ibu mertuanya yang diam-diam menyokongnya sejak awal. Dan mulai merekodkan setiap interaksi pelik dalam sebuah buku nota hitam yang kini disembunyikan di bawah tilam. Dalam buku itu, dia tulis setiap bisikan yang dia dengar, setiap perasaan tidak enak, setiap mimpi yang berulang. Ya, mimpi. Karena sejak kebelakangan ini, Fazura sering bermimpi tentang seorang wanita berjubah putih, berdiri di hujung katil. Wanita itu tidak berkata apa-apa, tapi selalu menunjuk ke arah cermin di bilik. Bila seseorang yang dia kenal, tetapi tak mahu akui. Adakah semua ini cuma tekanan jiwa? Atau ada sesuatu yang lebih besar sedang bersembunyi di balik kabus cerita ini? Yang pasti, segala-galanya belum berakhir. Proses penceraian yang tertangguh kini masuk fase baru. Dengan pasukan guaman Fattah mengemukakan pembelaan karakter menuduh Fazura tidak stabil secara emosi, mendakwa dia mengalami episode gangguan psikologi pasca kehamilan. Dan dalam dunia, di mana image lebih penting dari kenyataan, siapa yang akan dipercayai? Fazura tahu. Satu langkah silap, dan seluruh perjuangannya akan disamakan dengan drama murahan. Tapi dia juga tahu, ada sesuatu yang belum terbongkar. Sesuatu yang jika didedahkan bukan hanya Fattah, tetapi ramai lagi yang akan terseret bersamanya. Dan mungkin itulah sebab sebenar dia masih diburu, karena Fazura tahu terlalu banyak. Dan dunia belum bersedia untuk mendengar semuanya. Pada awal April 2025, satu surat elektronik dengan kod alamat tidak dikenali sampai ke peti masuk seorang wartawan bebas bernama Adli Suhadi. Subjeknya hanya bertulis, "Dia belum tahu yang kamu tahu." Di dalamnya tiada sebarang message lain, hanya satu file video bernama 17 Sept, Confidential, MOV. Adli, yang telah mengikuti kes penceraian Fazura dan Fattah dari awal, hampir memadam email itu menyangka ia sekadar spam atau taktik clickbait biasa. Tapi nalurinya, yang diasah dari bertahun-tahun melaporkan konflik selebriti dan korporat, berbisik, "Lihat dulu." Dia klik, layar gelap, bunyi statik. Kemudian rakaman kabur menunjukkan satu ruang tamu yang dia kenal terlalu banyak kali terpampang di media sosial, Fazura dan Fattah. Di dalam rakaman itu, Fattah berdiri di sudut bilik. Dengan suara rendah tetapi penuh ancaman,
Kalau kau pikir kau boleh tinggalkan semua ini begitu sahaja, kau silap Faz. Tak ada siapa akan percaya kau. Mereka sayang aku. Kau pelakon je yang pernah jadi bintang. Rakaman berhenti di situ. Tiada lagi. Hanya senyap. Adli terdiam. Tangannya menggigil. Dia tidak tahu harus percaya apa. Video itu tulen. Tapi siapa yang menghantarnya? Kenapa sekarang? Dan kenapa ditujukan kepada dia? Sementara itu, Fazura kembali ke Kuala Lumpur diam-diam. Dia tidak lagi tinggal di rumah sewa sebelum ini. Menurut sumber terdekat, dia berpindah ke sebuah apartemen kecil berhampiran Bukit Selon jauh dari mata awam, dari blitz kamera, dari suara-suara yang hanya mahu kisah bukan kebenaran. Dalam bilik kecil itu, dengan tingkap menghadap lampu kota yang berkedip-kedip, Fazura menulis, bukan skrip, bukan catatan hukum, tapi sesuatu yang lebih pribadi. Sebuah jurnal dipenuhi dengan tulisan tangan bersambung, nota tempel berwarna, dan potongan kecil dari hidup yang hilang. Salah satu halaman tertulis, jika suara aku tak cukup kuat untuk dunia, biarlah kertas-kertas ini jadi saksi. Jika aku hilang, mereka akan cari. Tapi aku harap mereka baca, bukan hanya melihat. Dalam malam yang sepi, dia kadang membuka semula album digital yang disimpannya dalam telepon gambar-gambar lama yang diambil dengan senyuman palsu, ketawa yang dipaksa, tubuh yang berdiri, tapi hati yang berlutut. Dalam salah satu gambar, Fazura dan Fatah sedang menyambut ulang tahun perkawinan tahun ketiga. Lilin di atas kek belum sempat ditiup, dan dalam mata Fatah ada sesuatu yang tak pernah dia sedar dulu. Bukan cinta, tapi penguasaan. Di seberang bandar, Fatah tampil buat pertama kali di acara tertutup bersama pengurus barunya. Dalam sidang media kecil itu, dia mengelak semua soalan berkaitan perceraian. Dia hanya menyebut, "Saya doakan yang terbaik buat semua pihak. Kita semua manusia," namun senyuman di bibirnya tidak menyentuh matanya. Ada kerisauan yang tidak dia sebut, seperti sedang menunggu sesuatu atau takut sesuatu akan berlaku. Malam itu, satu akun media sosial baru muncul. Tiada nama, tiada gambar profil. Hanya satu hantaran, apa yang berlaku di antara empat dinding tak akan kekal di situ selamanya. Ia menjadi viral dalam masa 2 jam. Semua mula berspekulasi, adakah ini permulaan fase baharu? Adakah ini tanda bahwa seseorang di luar lingkaran media bersedia untuk membongkar kebenaran? Tapi dalam ribuan komen dan teori, Fazura tetap senyap. Tidak ada kenyataan baharu. Tidak ada siaran langsung. Tiada pembalasan. Seolah-olah dia hilang semula. Atau mungkin, dia sedang mempersiapkan sesuatu. Satu pagi, seorang jiran di blok apartemen tempat Fazura tinggal membuat laporan kepada pengurusan bangunan. Bau pelik dari salah satu unit di tingkat 17 bila staf penyelenggaraan tiba dan membuka pintu unit itu kosong. Tiada penghuni. Tapi di atas meja ruang tamu, ada satu bungkusan kecil berbalut rapi, ditulis tangan, untuk sesiapa yang masih mencari saya. Bacalah, tapi jangan simpulkan terlalu awal. Isi dalamnya, sebuah buku jurnal kulit hitam, sehelai gambar anak perempuan yang sedang bermain di taman dan satu pendrive perak. Pendrive itu mengandungi 9 file suara dengan tajuk-tajuk seperti Malam di Bilik Hotel, Perbualan dalam Kereta, dan rakaman terakhir. Namun film suara ke-9 tidak boleh dibuka. Rosak atau dikunci? Tiada siapa tahu. Adli kini menjadi orang pertama yang menyimpan semua salinan jurnal dan pendrive, berdiri di tepi tingkap pejabat kecilnya. Tangannya menggenggam mug kopi yang sudah sejuk, matanya tidak lepas dari file bertanda FZ Red Files. Dia boleh memilih untuk dedahkan semuanya sekarang. Tapi sesuatu menahannya, bukan karena takut, tapi karena rasa belum cukup, belum semua potongan bersatu. Masih ada ruang gelap antara kebenaran dan bayang-bayang. Dan mungkin Fazura mahu begitu. Mahu dunia sendiri mencari. Mahu mereka merangkai sendiri kepingan luka yang berserakan. Mahu mereka bertanya,
dan tidak pernah puas dengan satu jawaban. Seorang wanita berjalan sendirian di lorong sempit di Chiang Mai, Thailand. Bertopi lebar, memakai kacamata hitam besar, dan menyarungkan jaket denim lusuh. Di tangannya, sebuah kamera analog lama. Dia mengambil gambar dinding penuh grafiti, lalu senyum kecil. Senyuman itu, anehnya terasa dikenali, tapi sebelum siapapun dapat pasti, dia sudah lenyap di celah-celah bayang senja, dan dunia masih menunggu, masih bertanya, masih belum tahu apakah mereka sedang membaca sebuah pengakuan atau sedang terjebak dalam lakonan terakhir Fazura yang paling hebat dan paling sunyi.